Ҫулсерен декабрӗн 18-мӗшӗнче ЗАГСра ӗҫлекенсем хӑйсен професси кунне уявлаҫҫӗ. 1917-мӗш ҫулта гражданла мӑшӑрлану, ачисем тата пурнӑҫри пулӑмсене шута илекен кӗнеке уҫасси пирки декрет йышӑннӑ. Ҫакӑнтанпа Раҫҫейре ЗАГС тытӑмӗ ӗҫлеме пуҫланӑ та. Кунта ҫыннӑн пурнӑҫне ҫуралнӑ кунран пуҫласа мӗн ҫӗре кӗричченех шута илеҫҫӗ. Пирӗн республикӑра пурӗ 29 ЗАГС уйрӑмӗ ӗҫлет. Виҫӗ кунта республикӑра пилӗк ҫӑмӑл машина ҫунса кайнӑ. Пурӗ вара ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 130 автомобиль хыпса илнӗ. Чылай чухне сӑлтавӗ техника юсавсӑр пулнипе ҫыхӑннӑ. Хӑш-пӗр водитель машинине ӑшӑтмашкӑн хушма хатӗрсем лартать. Вӗсене час-часах аккредитаци илмен мастерскойсенче вырнаҫтараҫҫӗ. Сивӗ ҫанталӑкра пушар тухас хӑрушлӑх уйрӑмах пысӑк. Водительсем двигательсене чӗртмешкӗн ҫулӑмпа усӑ кураҫҫӗ. Ҫавна май хыпса илес хӑрушлӑх пур. Пушар ҫул ҫинче пынӑ чухне те тухма пултарать. Халӗ тимӗр утсене шӑвӑҫран мар, ытларах пластикран тата поролонран тӑваҫҫӗ. Ҫавна май 20 минутран машинӑн кӑшкарӗ ҫеҫ тӑрса юлать. Тӗрӗслев ҫирӗплетнӗ тӑрӑх чылай автомобильте пушар сӳнтермелли хатӗрсем пулман.